Hola chicos, ¿cómo están? Hoy les voy a enseñar a cómo hacer slime. O mejor dicho, haciendo slime. Bueno, van a necesitar témpera o pintura, no sé lo que quieran para darle color. Plasticola, yo en este caso voy a usar una. Y la otra la voy a dejar por si el video se arruina. Un tips. Agua. Un bol o algo para poner todos los ingredientes. Bórax o su activador, no sé, almidón, no sé. Y una cucharita. Bueno, vamos a comenzar. Esperen. Bueno, me están viendo un poco despeinada, seguro, perdón. Bueno, lo primero que vamos a hacer es echar nuestra plasticola. Puede ser transparente, blanca o no sé, la que tengan. Si van a usar bórax, utilicen agua también. Si no, pues no utilicen agua. Y de plasticola pueden echar la cantidad que ustedes quieren. Yo usaré esta botellita porque la otra la usaré si el video, o sea, se arruina. O sea, de que no lo voy a subir y voy a usar esta luego. Y si se arruina de vuelta, pues no sé qué haré. Vamos a dejarla ahí. Sí. Que salga. No quiero que quede nada. Uy, puedo hacer figura. Voy a hacer un corazón entonces. No. Ya. Ahí está. Y ahora vamos a poner la pintura. Yo estaré utilizando blanco. Porque quería hacer un slime blanco. Yo nunca hice blanco. Un slime blanco. Nunca. Y ahora vamos a mezclar. No usaré la cuchara porque lo usaré para esto. Usaré esto. Voy a seguir echando pintura. Ahí. Y vamos a mezclar. Hasta que se hagan burbujitas. Y también de que no quede nada blanco. Sí, apenas son plástico la blanca. En mi caso no sé porque estoy usando blanco de pintura y blanco de plasticola. Bueno, lo vamos a dejar aquí. Mientras vamos a poner en el agua bórax. No mucho ni muy poco. Bueno, vamos a poner. Aquí está mi agua y aquí está el bórax, porque puse en esta cosita pequeña. Y ahora vamos a mezclar. Hasta que se disuelva por completo. Esta no es mi primera vez haciendo slime porque yo siempre hago slime, pero algunos se me secan y otros pues cuando... ¡Ah, no! ¡Desastre! Ya vengo.
No pasó nada. Bueno, ahora vamos a ir echando poco a poco el agua con bolas. Está medio aguadito. Se está como formando, así que nada mal para hacer un slime. Nada mal para hacer slime. Sí. Está saliendo fuera. Me encanta el olor. Huele bien, o sea. Así que... Bien. Vamos a ir echando poquito a poquito. Suavecito. Otra vez. Like si a ti te pasa lo mismo cuando haces slime. No pasa nada. Si me ven de que esto no lo muevo mucho porque me lastimé. Es que no lo puedo mover mucho. Y es como que me lastimé en realidad. ¿Ok? Pero esto lo puedo mover, pero esta... Ah, no. Porque duele. Vamos a mezclar hasta que se despegue. Escucharon. Quedó como fluffy. Slime. Quedó fluffy slime. Está pegajoso. Vamos a dejar esto por acá y vamos a hacer esto. Ah, ya sé. Vamos a dejarlo acá. Acá. Ahorita lo movemos acá. Allá. Y chachán. Aquí me pueden ver bien. Vamos a mezclar. Mi cuchara, acá está. Y vamos a mezclar hasta que se despegue. Se me está despegando. Me está quedando fluffy. Vamos a dejarlo en una superficie sin mantel. Porque se va a pegar. Dejarlo esto acá. No es más sin mantel. ¡Ah, qué cool! Súper satisfactorio este slime. Se lo recomiendo hacer. Sí. Bueno chicos, esto fue todo por el video de hoy. Si les ha gustado, espero que sea así. Y si les gustó también, pues me pueden regalar un like, suscribirse y no olviden activar la campanita para que les llegue todas las notificaciones de cada video nuevo que suba. Bueno, adiós. Yo me quedaré jugando con mi slime. Luego mezclaré este con otro. Ay chicos, qué cool. Bye. Besos. Antes, detrás de cámaras. Slime.